kako je vreme? Ajde. A ti daš put. A? Ti daš put. Ja ne znam put. Ja ne znam put. Suvo, pa bi se zbog toga ne ide. Pa bi se zbog toga ne ide. Ne možeš ovdje se oprosti da vozi. Ajde, vozi nego. Popimo nego neka. Ajde. Hoćemo ovdje u gradu ili ćemo gore da su bili kod Niki Laj? Sa gosti. Pa ajde, gdje u Batoviću tamo?